Tripura hasini khorok nuchisa borok yak tun khanyano romkha NIA eba National Investigation Agency NIA ni juda khlai team khajak sang salo badha kotorni kaichi haste te central hapang bai naikoljak amchai rogo borok yak tun khanai bai kringjak nei okok sucha mungo khorok brichi brinyo romi mankha NIA team BSF ni chuba bai Tripura hasini krung bakhak teni khorok nuchi sano romui juda khlai birkhungbai jeliwo tlangi thangka jora kolok romunyo Rohingya tei Bangladeshi rok raja jayate khlai Tripura o habai Tripura no corridor ni samungo phunangui borok yaktun khairong ni bisingtei badhani juda hasteo thangi tongo hastini police tei rail police ni chuba bai uram raja jayate khlai habai rokno romi manphono borok yaktun khairokno romi mayakhon tei muthagi mayakhon